Günaydın sayın seyircilerimiz. Benim adım Firuze, soyadım Abibova. Yaşıyorum şimdilik Alagir şehrinde, Severная Осетия Республикасында. Дӕ хорзӕхӕй ныр та иронау. Мӕ ном у Фируза, мӕ мыггаг Абибова, цӕрын Алагиры город Ирыстоны, Республикӕ Северная Осетия Алания. Мӕхӕдӕг дӕн туркаг. Хӕццӕ туг мын нӕй, ардыгӕй Мӕ дедутӕм, мӕ фыдыфыдтӕ иууылдӕр сты туркӕгтӕ. Ардӕм куы ссыдыстӕм Ирыстонмӕ, уӕд мыл цыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕз мӕй. Зӕгъӕн ис, ам байрӕзтӕ ӕмӕ дӕ цард абон онг ӕрвитыс ам. Ныртӕккӕ стӕм мах дӕ дукани, дӕ хорзӕхӕй. Тынг мӕ базон фӕнды, цы куыст кӕныс, уый. Мӕ хорз уаид, куы нын радзурис. Ам цы фӕаразыс, уыцы хабӕрттӕ? Ам кусӕм мах дидинджытимӕ. Мӕнӕ мӕ сыхӕгтӕ куыд фӕдзурынц, алы сывӕллон дӕр кӕд къабускайы ссардтой, уӕд дӕу ӕвӕццӕгӕн дидинджытӕ ӕхсынц. Дзӕбӕх у. Мӕнӕ мӕ мыггаг, мӕ бинонтӕ, ӕз мӕхи цас зонын, кӕнынц дидинджыты куыст. Нӕхӕдӕг сӕ ныссадзӕм, срӕзын сӕ кӕнӕм, ауӕй сӕ кӕнӕм. Куыд зон, афтӕмӕй ныртӕккӕ хъуамӕ ды бацӕттӕ кӕнай дидинджыты баст. Ныртӕккӕ мах цы букет араздзыстӕм, уый уыдзӕнис мадӕн. Уый тыххӕн мӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй йын бавдисӕм нӕ уарзондзинад, нӕ уӕздандзинад. Дидинджыты взагыл хъуамӕ бамбарын кӕнӕм мах, чи нын у, уый. Цӕуы дӕр райдайӕм. Ныртӕккӕ нӕ бахъӕудзысты сырх уардитӕ, Амӕй мах бавдисдзыстӕм нӕ мадӕн йӕ уарзондзинад, любовь к матери. Райсдзыстӕм махӕрдыгӕй иу цалдӕр урс дидинӕджы. Розовый оттенок у нас будет показывать нежность, а белый – это уважение к матери. Потом дӕр сӕвӕрӕм. Ӕмӕ ацы дидинджытӕм бафтаудзыстӕм нӕ лыстӕг уардитӕй. Райдайӕм ӕмбырд кӕнын нӕ букет. Мӕ нӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕмбырд кӕндзыстӕм. Нӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ? Нӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Загъта туркаг чызг. Уый уыдзӕни кӕнӕ ӕртӕ, кӕнӕ фондз, Алчидӕр ӕй зоны, уыцы нымӕцтӕ цы нывдисынц, нӕ? Циндзинад хабар. Циндзинады хабар. 15 нын уӕд. Афтӕ уал цы сӕмбырд кӕнӕм. Ерсӕ мах хӕццӕйӕ сӕмбырд кӕндзыстӕм, цӕмӕй нын нӕ букет уа стыр, рӕсугъд, мӕнӕ алы дидинӕг дӕр Цӕмӕй рӕсугъд зына нӕ букеттӕ. Фӕкӕсын дӕм нӕ хъӕуы, мыййаг? Нӕ, стыр бузныг уын, фӕлӕ ам уже фӕндзӕймаг аз кусгӕйӕ, дойас букеттӕ ӕмбырд кодтон. Ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй Ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй. Уыдис нӕм 101 дидинӕг дӕр, ахӕм букеттӕ дӕр фембырд кӕнӕм. Уый вӕййы тынг стыр. Мӕ ахӕм букеттӕ ӕмбырд кӕнын дзӕбӕх вӕййы ахӕм ласт дидинджытӕй нӕ, фӕлӕ нӕхиуӕттӕй. Уый тыххӕй мӕ уыцы дидинджытӕ лӕугӕ дӕр бирӕ фӕкӕнынц, дзӕбӕхтӕ фӕкӕнынц. Бынӕттонтӕ, нӕ? О, нӕхи бынӕттон дидинджытӕ. Вӕййынц асламдӕр. Фируза, цӕмӕй, дам, ӕфсинӕн йӕ къӕбӕр хӕрзад уа, уый тыххӕй дзы хъуамӕ бавӕра йӕ уд. Ӕвӕццӕгӕн мӕ дидинджыты хабар дӕр афтӕ у. Февзарӕм уый зонут, мӕнӕ сӕ цыма мӕхи мадӕн ӕвзарын. Уӕлдай цы у, ацы букет мӕ мадӕн ратдзынӕн или йӕ ӕндӕр исти йӕхи мадӕн. Алчидӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ мад бацин кӕна, цӕмӕй йын фӕлӕууой. Уый тыххӕн сӕ мах афтӕ февзарӕм. Фируза, ӕнӕуи та дӕхи мадӕн арӕх фӕлӕвар кӕныс дидинджытӕ. Дидинджыты хсӕн цӕрут, ӕвӕццӕгӕн, ӕрвылбон дӕр сӕм кӕсы, нӕ? Мӕ мад дидинджытӕ рӕзын кӕны уарзы, фӕлӕ йын сӕ куы балӕвар кӕнынц, уӕд афтӕ. Мӕ мадӕн фылдӕр нӕ теплицӕты куы фӕкусӕм, уӕд вӕййы мӕ цы мӕ фыд сусӕгӕй зӕртоны, мӕ йын сӕ бахӕссы. Ай байдай, цӕмӕй ӕртыдтай замманай дидинӕг уыди фӕзӕгъ. Искӕй зӕрдӕ барухс кодтай, нӕ? Ома сӕ зам дӕр уынын. Афтӕ нӕ вӕййы, нӕ букет цӕттӕ у, тӕккӕ ма йын акӕндзыстӕм рӕсугъд упаковкӕ. Нӕ лентӕтӕ ӕмӕ нӕ упаковкӕ мах ӕвзардзыстӕм нӕ дидинджытӕм гӕсгӕ, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ фидауой. Фируза ӕмӕ нӕуи сывӕллонӕй та цавӕр дӕсныйадмӕ бӕллыдтӕ, зыдта йӕ, ома фидӕны дӕ цард дидинджытимӕ баст уыдзӕн, уый? Дидинджытимӕ архайдзынӕн, уый нӕ зыдтон, фӕлӕ уый бӕрӕг уыди, уый тыххӕн мӕнӕ мыггаг иууылдӕр архайдтой дидинджытимӕ. Фӕлӕ мӕхи фӕндыди, цӕмӕй уон переводчик. Тӕлмацгӕнӕг. Тӕлмацгӕнӕг, о. Гыццылӕй та мӕ алчидӕр хуыдтой дохтыр. Ай дохтыр уыдзӕн, ай дохтыр уыдзӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ мӕ Гыццыл-иу куы уыдтӕн, мӕ фыд-иу куыстӕй куы ссыди, уӕд-иу йӕ сӕр куы фӕрысти, уӕд мын дзырдта, дӕ къух мӕм нӕм сывӕр. Йӕ ныхыл мын мӕ къух сывӕрын кодта. Федтай, цы тагъд мӕ сдзӕбӕх кодтай, ай дохтыр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Афтӕ мын дзырдта. Ӕз дӕр мӕхи ӕнхъӕлдтон, мӕнӕ цыдӕр дӕр къухрывӕргӕйӕ уже сдзӕбӕх и, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ дохтырӕй афтӕ тынг нӕ фӕндыди. Рентгенологӕй мӕ фӕндыди, уый хо. Ерын МРТ рентгенстӕ фӕкӕнынц ахӕмӕй. Фӕлӕ уый дӕр мын нӕ рауади. Уый тыххӕн ма скъола куы фӕдӕн, уӕд махӕн уже нӕ хӕдзары уыдис иу студент. Ме фсымӕр мӕнӕй цыппар аз хистӕр ӕмӕ уый ахуыр кодта горӕты юридическийы. Мӕ фыд та куыста уӕд скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Уыцы зарплатӕ загъта, дыууӕ студент не сфӕраздзӕн ӕмӕ ӕз баззадтӕн дидинджытимӕ. Мӕ тӕлмацгӕнӕгӕй та дӕ цӕмӕ гӕсгӕ фӕндыди? Тӕлмацгӕнӕгӕй мӕ фӕндыди, уый тыххӕн мӕ немыцаг ӕвзаг тынг бирӕ уарзтон ӕз. Дзургӕ дзӕбӕх кодтон, тӕлмац кодтон ӕнӕ словартӕй. Чиныг бакастӕн, мӕ-иу радзурынӕй мӕ бон уыди. Уый мӕхи фӕндӕй уыди афтӕ. Ӕрдзӕй уыцы курдиат рахаста ӕвзӕгтӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ерын дӕр зонын туркаг ӕвзаг, ирон, уырыссаг, кӕсын, фыссын, дзурын. Мӕ ма немыцагау дӕр фыссын, кӕсын зонын, фӕлӕ уымӕй йеддӕмӕ ма зонын арабский ӕвзаг. Уый дӕр дӕхӕдӕг сахуыр кодтай? Уый мӕхӕдӕг сахуыр кодтон, уый тыххӕн махӕн нӕ дины чиныг Коран, уый у фыст арабский ӕвзагыл. Уый тыххӕн ӕй сахуыр кодтон, цӕмӕй нӕ дины чиныг мӕ бон уа кӕсын. Ӕмӕ ӕнӕуи ныртӕккӕ та рӕсугъддзинадимӕ архайыс, нӕ? Арӕхдӕр уӕм цавӕр дидинджытӕ фелхӕнынц? Арӕхдӕр нӕм фелхӕнынц сырхуартитӕ. Уый тыххӕн ма раздӕр кӕд ӕвзӕрстой ӕндӕр дидинджытӕ, сырхтӕ та лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр сӕ уарзонӕн, адӕм афтӕ кодтой раздӕр. Ерын уӕлдай нал и. Ер, зӕгъӕм, цӕмӕй дидинджытимӕ архайай, уый тыххӕй дӕр бирӕ зонындзинӕдтӕ хъӕуы, нӕ? Ис ма сӕрмагонд къабаз, мӕнӕ уырыссагау ӕй хонынц флористикӕ. Ер дӕ куысты мидӕг ды ууыл дӕр ӕнцайыс, уыцы зонындзинӕдтыл ӕви куыд? Мах ардӕм куы ссыдыстӕм, фыццаг аз нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, ну, 90-ы аз иронау нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕуӕдзӕм азты. Нӕуӕдзӕм азты. Мӕнӕн мӕ бабуйӕ, мӕнӕ йӕ тӕккӕ раны, ӕрмӕст дукани нӕ уыди, фӕлӕ ӕддейы базӕты-иу сывӕрдта ӕмӕ-иу уый кодта гвоздикӕтӕ. Уӕд нӕм уардитӕ нӕма уыдысты, фӕлӕ уыдысты гвоздикӕтӕ, нӕ теплицӕтӕ. Рӕзын кодтам мах гвоздикӕтӕ. Мӕ йодӕй мӕ ацы бынаты нӕ алчидӕр зоны. Мӕнӕн мӕ бабуй дӕр, мӕ мады дӕр, мӕхи дӕр мын не рбазыдтой. Нӕ? Ацы бынат куыд, нӕ куыст куыд у, бынат дӕр нын афтӕ рауади. Нӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ афтӕ йӕм фӕкусӕм мах. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Нӕ букет нын рауайдзӕн афтӕ, тӕккӕ ма йын лентӕимӕ йӕ бабӕтдзыстӕм. Ӕмӕ ӕнӕуи дӕуӕн та дӕ уарзондӕр дидинӕг цавӕр у? Мӕнӕн мӕ уарзондӕр дидинӕг у гецит. Уый фыццаг уалдзӕджы цы фӕзыны, первоцвет фӕзӕгъынц уырыссагау, ахӕм дидинӕг у. Мӕ ахӕм дзӕбӕх тӕф фӕкӕны, мӕ фарон сӕ ам куы сывӕрдтам, уӕд кӕмдӕр мыдыбындзы райхъал кодтам. Кӕс-ма, кӕс-ма. Мӕнӕ ма адӕм ӕрбалыгъдысты. Мӕздӕр уыцы мыдыбындзыты хуызӕн уыцы дидинӕг куы фӕуынын, уӕд иннӕтӕм кӕсгӕ дӕр нал фӕкӕнын. Все, нӕ букет цӕттӕ у. Изӕрӕй нӕм ссӕудзысты ӕмӕ аласдзысты. Мӕ цӕстытыл уайы, уыцы ныййарӕг куыд бацин кӕндзӕн ацы дидинджыты бӕстыл, уый. Фирузӕйӕр ам иууылдӕр зонынц, туркаг чызг кӕй дӕ, уый, фӕлӕ дӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕхи ирон чызг хонынц, нӕ? О, чи нӕ зоны, уый дӕр мӕ базоны. Уый тыххӕй мӕнӕм ис ахӕм хорз сыхӕгтӕ. Исти уазӕг сӕм куы уа, уӕд сӕ ӕрбакӕнынц мӕнмӕ. Зӕгъынц, мӕнӕ базонгӕ, ай нӕхи туркаг ирон чызг у. Дӕхимӕ та куыд кӕсы, уӕддӕр ирон ӕвзагыл кӕй дзурыс, уымӕ гӕсгӕ дӕм ирондзинадӕй хӕццӕ кӕны цыдӕр хабӕрттӕ мӕмӕ гӕсгӕ, нӕ? О, бирӕ цыдӕртӕ. Вӕййы ахӕм ныхӕстӕ дӕр. Туркагау цы не рхъуыды кӕндзынӕн, уый иронау зӕгъдзынӕн. Кӕнӕ та иронау цы нӕ базондзынӕн, уый зӕгъдзынӕн туркагау. Ма мӕ бамбарынц. Ис нӕм бирӕ ӕмхуызон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Нӕ ныхасы ис бирӕ ӕмхуызон дзырдтӕ дӕр. Мӕ уый тыххӕн чи зонынӕн у гыццыл рогдӕр у ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг. Гыццылӕй нӕ сыхӕгты чызджытӕ, уыдон махмӕ дзырдтой иронау, мах сӕм фӕстӕмӕ туркагау дзырдтам, кӕрӕдзи ӕмбӕрстам. Ӕмӕ чи зоны, уыцы мхуызон ныхӕстӕ чи сты, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ уыди. Мӕ куыд дынджыр стӕм, мах базыдтам иронау, уыдон нӕм фӕстӕмӕ туркагау дӕр сӕ бон у сдзурын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр дӕ ӕддаг бакастӕй бӕрӕг у, ома ирон кӕй нӕ дӕ, уый. Уый хо, фӕлӕ иронау дзурын куы байдайот, мӕ ды ирон чызг нӕ дӕ, уӕд ӕй ай цӕмӕ дарыс? Исты пысылмонмӕ смой кодтай, зӕгъгӕ дӕр мӕ фӕфӕрсынц. Уый тыххӕй мӕ зӕрдмӕ гӕсгӕ нӕ йӕ бамбӕрст, ирон кӕй нӕ дӕн, уый. Мӕ зӕгъӕм, уынгты куы фӕцӕуыс, бирӕты нӕ фендзынӕ ахӕм уӕлӕдарӕсы, ахӕм сӕрбӕттӕны, хиджабы. Мыййаг дӕм зул цӕстӕй ничи ракӕсы? Ирыстоны нырма афтӕ никуы уыди, цӕмӕй мӕм зылын цӕстӕй исти бакӕса, кӕнӕ мын ӕвзӕр исты зӕгъа. Ам иууылдӕр бацӕуынц мӕм, цин дӕр ма мыл фӕкӕнынц, ой, цы молодец дӕ, дӕ диныл дӕхи дарыс, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕр вӕййы. Мӕ раздӕр та чи зыдта, цалынмӕ не скодтон хиджаб, уыдон дӕр мӕ фӕфӕрсынц, мӕ цӕмӕ скодтай, чи дын загъта, тыххӕй дын ӕй скӕнын кодтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мын ӕй тыххӕй дӕр ӕй не скӕнын кодта, мӕ мад дӕр ӕй нӕ дары, сӕрбӕттӕн дары, мӕ йыл фӕци. Ӕз мӕ хотӕ дарӕм хиджаб. Кӕм кусын, нӕ дуканийы сӕрмӕ цӕрынц, зӕрӕдтӕ дзы ис бирӕ. Мӕ бацӕуынц нӕлгоймӕгтӕ дӕр дзы и, нӕ дедутӕ зӕгъӕм. Ахъӕбыс мын кӕнынц, мӕ ирон чызг хъуамӕ афтӕ дара. Ирон чызг. О, мӕ куы фӕдзурынц, ай ирон дӕ, зӕгъ, уӕд ӕй нӕ бауырнон. Ацӕут ма, сымах та цы зонут? Ӕнӕуи та уӕм Рамоновы хъӕумӕ мӕ гӕсгӕ алы адӕмыхӕттытӕ цӕрыны, иу-дӕс адӕмыхаттӕй фылдӕр уӕм Кӕд о, ис нӕм уым ирӕттӕ, ис нӕм туркӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, армайнӕгтӕ, дагъистайнӕгтӕ дӕр нӕм ис, бирӕ сты. Уыдон дӕр дӕ хуызӕн иронау афтӕ дзӕбӕх дзурынц? Ис чи дзуры ахӕмтӕ, ам чи схъомыл сты сывӕллӕттӕ, уыдон иууылдӕр дзурынц. Мӕнӕ мах карӕнмӕ мӕнӕй кӕстӕр чи сты, уыдон иууылдӕр дзурынц. Мӕ махӕй хистӕр чи сты, уыдонмӕ гыццыл афтӕ зын кӕсы ӕвзаг ахуыр кӕнын, уый тыххӕй мӕ раздӕр кӕм цардысты, уым дӕр сын се взаг хӕццӕ уыди, прям Туркӕй нӕ рацыдысты. Астӕуккаг Азийы дӕр цардысты. Уымӕй размӕ та Гуырдзыстоны? Уымӕй размӕ та Гуырдзыстоны. Мӕнӕн мӕ бабу кӕд дзуры гуырдзиагау, уӕд мӕнӕн мӕ фыд узбекагау дзуры. Мӕ уый фӕстӕ ардӕм куы ссыдысты, уӕд сӕм уже ноджы иу ӕвзаг ахуыр кӕнын сын уже зын уыди. Мах кӕрӕтты та мах дзурӕм. Махӕн уый зындӕр нӕу, хуыздӕр нын нӕ кӕны, ӕхсызгондӕр ма нын вӕййы, куы нын зӕгъынц, ай нӕхи чызг у, мӕ сӕрмӕ цы рисын кӕныс, иронау куы зоныс, уӕд. Куыд зонын, афтӕмӕй уӕ хъӕубӕстӕй бирӕтӕ алыгъдысты ӕндӕр рӕттӕм, нӕ? Сымахӕн дӕр фадат уыдис ӕндӕр бӕстӕмӕ ацӕуын, нӕ? Турчы бӕстӕмӕ дӕр, фӕсарӕнтӕм. Дӕр ис, ма рацу ничи зӕгъдзӕн. Рацу, фӕлӕ ис ам ахӕм адӕм, чи ацыди, мӕ Ирыстоны куыд сахуыр сты дзурын, цӕрын, бинонтимӕ, сыхӕгтимӕ цӕрын куыд сахуыр сты, уым сын афтӕ нӕ уыди. Мӕ бирӕтӕ ис, чи фӕстӕмӕ раздӕхти Ирыстонмӕ ахӕмтӕ. Ӕз Турчы нӕ цардтӕн. Мӕ афтӕ кӕд уазӕгуат ацыдтӕн, уӕд о, фӕлӕ уым нӕ цардтӕн, сӕ цард куыд у, уый нӕ зонын. Ӕз ам сахуыр дӕн, ам райгуырдтӕн, ис зӕгъӕн. Уый тыххӕй мӕ бынтон гыццыл уыдтӕн, ардӕм куы ссыдыстӕм, уӕд. Йӕ цы цард кӕнӕм, уый мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Мӕнӕуи уӕ бинонтӕм нӕ уыдис фӕнд ацӕуын тыххӕй, нӕ? Уыдис сын, фӕлӕ нӕ ацыдысты. Ме рмахӕм куыд цӕрӕм, куыст дӕр нын и, нӕ сывӕллӕттӕ ахуыр дӕр кӕнынц, ӕвзаг дӕр зонынц, ерордӕм ацӕудзысты. Мӕ фыццаг ардӕм Куыд ссыдыстӕм, куыд уыдыстӕм, ницы зыдтам нӕ взаг, нӕ адӕмы, ногӕй ахӕм цард байдайдзыстӕм. Цӕмӕй ерын куыд цӕрӕм, афтӕ цӕмӕй уа, хъӕудзӕн ма бирӕ, бирӕ рӕстӕг. Ӕнӕхъӕн фӕлтӕр хъуамӕ ногӕй райгуырой, Мӕныл цас аз мыл цӕуы, нӕ 32. Иу уыйбӕрц азы ма сӕ фӕхъӕудзӕн, цӕмӕй мӕ цот сахуыр уой уым цӕрын. Ацы къам у Ирыстоны мӕ фыццаг къам. Уӕд мыл цыди 6-7 мӕйы. Рӕсугъд мӕ ӕрыгон куыд уыдтӕн, уый. Диссаджы дзӕбӕх къам. Ам та гыццыл базӕронд дӕн, цӕуы мыл ӕртӕ-цыппар азы, мӕ мад мӕ фыды хойы астӕу. Хъазгӕ мӕныл худгӕ бонтӕ цӕуӕд, Фируза, фӕлӕ дӕ хорзӕхӕй мӕн ацы зӕронд лӕг та чи у? Бӕрӕг ыл у, тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг кӕй уыдис, уый. Уыцы лӕг у мӕ фыдӕн йӕ фыды фыд, Хабиб Аслан. Мӕнӕй уыди 100 азы хистӕр. Кӕд райгуырди, кӕцы азы? Дӕ бон у мӕ уырыссагау дӕр зӕгъай? Родился он в 1889 году, а я родилась в 1989 году. Месяц у нас, к сожалению, неизвестно, но ясно то, что он ровно на 100 лет старше меня. Мӕ мыггаг рацыди ацы лӕгӕй, йӕ номӕй. Царди фыццаг Гуырдзыстоны Месхетийы районы цардысты ӕмӕ уырдыгӕй ныл баззади Турки Месхетийы, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ хӕсты заман уыди 1942 год. Цыппордыккӕгӕм азы. О, цыппордыккӕгӕм аз уыди. Мӕ Сталины указмӕ гӕсгӕ иууылдӕр дыууӕ сахатты ӕхсӕн хъуамӕ ӕмбырд кодтаиккой, цы сӕ хъӕуы, цы дзаума. Мӕ сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, мӕ сӕ эшелоны куыд сбадын кодтой, афтӕ апырх сты нӕ туркӕгтӕ иууылдӕр. Чи кӕдӕм йӕ бон сси, уырдӕм ацыди. Адон уӕд ралыгъдысты Астӕуккаг Азимӕ, Сырдаряйы цардысты. Мӕнӕн мӕ деду дӕр уым райгуырди, мӕнӕн мӕ фыд дӕр уый райгуырди Узбекистан. О, Мӕхӕдӕг дӕр уым райгуырдтӕн, фӕлӕ куыд загътон, ӕхсӕзмӕйдзыд сывӕллон уыдтӕн. Къам уын куыд бавдыстон мӕ рӕсугъд заман. Иосафон ралыгъдыстӕм мах. Лидзгӕ дӕр нӕ акодтам. Уыдис нӕм уӕд ирон чындз. Мӕнӕн афтӕ дзӕбӕх куы ракодта Ирыстоны тыххӕн. Мӕ иуылдӕр нӕ мыггаг чи у, рымбырд сты. Мӕ ардӕм ссыдысты цӕрынмӕ. Уый уыди нӕуӕдзӕм азты, нӕ? Нӕуӕдзӕм азты. Уӕд Узбекистаны дӕр зын уавӕр уыди. Зын уавӕр уыди, уӕд уым дӕр хӕст цы нӕ уыди, фӕлӕ змӕст змӕст уыди уӕд. Стыр бинонтӕй ссыдыстут ардӕм? Стыр бинонтӕй уыди, афтӕмӕй иу хӕдзары цардыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, фынддӕсӕй. Куы уыди хӕдзармӕ, фылдӕр уыди. Мах куы цардыстӕм ам, уӕд нӕм хистӕртӕй уыдысты дыууадӕсӕй хистӕртӕ. Кӕстӕртӕ дӕр нӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу бӕрц уыдысты. Дӕс кӕнӕ 12 та сывӕллӕттӕ уыдысты, иу хӕдзары цардысты. Уыдон уыдысты мӕнӕ мӕ фыд, йӕ цыппар ӕфсымӕры, йӕ хо, йӕ мад, йӕ фыд, мӕ ӕфсымӕртӕн сӕ бинонтӕ мӕ сӕ цот. Ма ам Ирыстонмӕ куы ссыдыстут, уӕд кӕм ӕрбынӕттон стут? Иуылдӕр иу ран? Иуылдӕр хо иу ранмӕ уыдысты ахӕм бинонтӕ мӕ фӕстӕмӕ Узбекистанмӕ чи аздӕхтысты, ахӕмтӕ. Фӕлӕ махуӕттӕ баззадысты ам Алагиры. Фыццаг цардыстӕм Алагирскийы уынджы Алагиры, кӕронӕй цардыстӕм. Мӕ, мӕ фыдӕн йӕ мад ныр дӕр йом цӕры, мӕ фыдӕн йӕ хӕдзар йом у. Фӕбады йӕ хӕдзары дӕр. Йе ркӕм цӕрӕм йом, Рамоновӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕз хӕдзармӕ цӕуын, мӕ фыд афтӕ дӕр нӕ вӕййы. Нӕ Рабоновӕй та цӕрӕм дыууӕ минӕм азӕй рӕммӕ. Уым дӕр бирӕ фӕцардыстӕм. Нӕ сыхӕгтӕ дӕр тынг дзӕбӕх адӕм сты. Цины бон цы уӕд ӕрбацӕуынц нӕм, фӕкӕсынц нӕм. Афтӕ сӕм мах дӕр фӕцӕуӕм. Диссаг мӕм цы фӕкасти, Фируза. Ирыстоны цӕрыс туркаг чызговгӕйӕ иттӕг хорз дзурыс иронау. Уыимӕ дзурыс литературон ӕвзагыл. Афтӕ дзӕбӕхӕй куыд сахуыр кодтай? Уый тыххӕн хъӕуы стыр бузныг зӕгъын мӕнӕ мӕ ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕгӕн. Мӕ ирон ӕвзаг мӕнӕ литературӕйы уроктӕ лӕвӕрдта. Ам нӕм йӕ къам дӕр ис. Габиев Георгий Дмитриевич. Уый уыди тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг. Куыд адӕймаг дӕр дзӕбӕх уыди, куыд ахуыргӕнӕг дӕр. Бузныг зӕгъинаг адӕймаг уыди уый. Мӕнӕн-иу афтӕ кодта, йе нгуылдзӕй мын мӕ сӕрӕй афтӕ фӕхост, Абибова, ирон ӕвзаг ахуыр кӕн. Афтӕ-иу мын дзырдта, Георгий Дмитриевич, зын мын у. Зын у, нӕу, уӕддӕр ӕй сахуыр кӕ. Ам цӕрыс, ӕвзаг хъуамӕ зонай. Мӕ ма мын дзырдта, Фируза, кӕй уӕрдон цӕуыс, ё зарӕг кӕн, бахъӕудзӕн дӕ. Мӕй афтӕмӕй сахуыр дӕн. Уый мын тӕлмац кодта, иронау цы не мбӕрстон, уыдон уырыссаг ӕвзагмӕ. Мӕ уырыссаг ӕвзаг ӕз ахуыр кодтон дзӕбӕх, дзӕбӕх-иу ӕй ӕмбӕрстон. Мӕ иу фӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр иронау цы не мбӕрстон, уырыссагмӕ-иу ӕй тӕлмац кодтон. Мӕ афтӕмӕй базыдтон ирон ӕвзагыл дзурын, кӕсын дӕр. Уыди афтӕ мӕ сочинени дӕр ныффыстон ирон ӕвзагыл. Мӕ фӕстаг цалдӕр аз нӕ Ирыстоны цӕуынц конкурстӕ диктант осетинского языка. Ӕз онлайн йодон дӕр фыстон. Ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ мын дзӕбӕх рауади. Адӕймаджы ахуыргӕнӕгӕй амонд куы фӕуа, уӕд уый стыр хъуыддаг у, нӕ? Дзӕбӕх ма цӕмӕй уыди ацы ахуыргӕнӕг? Ай ирон ӕвзаг йеддӕмӕ ма нын лӕвӕрдта ТКО уроктӕ «Традиции культуры Осетии». Ерын ӕз ирон ӕгъдау цыдӕриддӕр зонын, ёй мӕ сахуыр кодта уыдоныл дӕр. Тынг дзӕбӕх адӕймаг уыди. Фируза, ер нӕ программӕ хуыйны «Не взаг сӕ хӕзна». Ома ӕндӕр адӕмыхаттӕй чи у, фӕлӕ ирон ӕвзаг зынаргъ кӕмӕн у, уыдоны тыххӕй у ацы программӕ. Уӕдӕ куыд зӕгъӕн ис, туркаг чызг Фируза Абибовайӕн ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Хӕзна у, мӕ ма ахӕм стыр хӕзна у, мӕ цалдӕр паддзахады цы хӕзна уыдзӕн, цы рымбырд уыдзӕн, уыдон иумӕ куы баиу кӕнай, мӕ сӕ иунӕг адӕймагӕн куы балӕвар кӕнай, уыйбӕрц. Ахӕм дзуаппӕн ничи ма радта. Зӕрдиаг ныхас. Тынг стыр бузныг ирон адӕмӕн дӕр, мӕ сыхӕгтӕн дӕр, чидӕриддӕр мӕ зоны, се ппӕтӕн дӕр. Ам нӕм иунӕг хатт дӕр нӕ ӕвзӕр ныхас фехъуыстам нӕхирдӕм, нӕ ӕвзӕр ми федтам. Нӕ мӕ бон ницы у зӕгъын Ирыстоны адӕмӕн. Стыр бузныг йеддӕмӕ. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр, Фируза. Ӕгайтдӕр ма ирон ӕвзагмӕ ахӕм зӕрдӕ дарыс ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм абон чи бакасти, уыдон дӕр бафӕнддзӕн ирон ӕвзаг хуыздӕр базонын. Нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕн та зӕгъӕм, абон фембӕлдыстӕм ӕмӕ иронау дзырдтам туркаг чызг Фируза Абибоваимӕ.